jotono phungkaham chini hasteni joto chini tiprasa bo songni lukurongno asung bele khena hambai maro chini tipra mo thaningai maharaja tiduljak je dol keplaingkha borongno hambai maro phiaba chung tabo kereng budle khawi keplaingman yagulo kebangma thayo obo hai tomung sitra pati lai murongno chung nukha obono tui chung joto dofani borokno khayok laijak chung obo hayengi tongnai takukte bukuk somni proti obono chini kaisa koimung faidi chung ha dofana phiokna bagai toma IPF ti toma tipra motha jotono ei dofana phiokna ni bagai choba khlaile tonglai thaniwo ang khoroksa IPF tini central committee ni AGS ani mungkhe Jitendra Burma ang nijino jotono koyo tini ani sakbai thamingai je ingmani no engkha chungbai chungtei butong layawoi nokhuk sabai layawoi kechang khe tonglai mana tuikhe janija hamjakmani halukno chung muthangai tonani bagai jotono chaista khlailedi obo haikeno chini tipra mo thaningai tei dulnai chini khoroksa takuk Sanjay Dev-Burma tei khoroksa chini sutarmurani Sanjit Dev-Burma bono belaike hambai chung logiman lai kethalai chung tini chini bongsibari elakarano chung visit khlailekya obo haikeno kwbangma lukurokno ang koyo jaga chini IPF tini leaders rok tei tipra mo than leaders rok mo haikeno tabuk bo mo hai party murok party tong hungke kethalaioi jaga amchai guriwoi tong kechang tubdani bagai samung tanglaijadi hini chung nong thani kobongmo yafaro tei joto lukurokni proti chung obono koimani yafaro tini ni simi je chini hamia rokni tongmarok deralai tongmarokno chung kaham ke kethalai samung khlailei kechang khe tong kechang tubnani bagai jotono chaitok laijadi jotono janja nokhugo kaham kurungkhe tonglaidi o koimung tei o asani bisingtwino kisa norok joto lukurokno kok kecharmani obono asnung situng jotono hambai chini bwskango chini takuk Sanjay bobo kisa tabu kok sanai phungkajang jora hambai maro ini sung nukha je gothana gothi tongmani abon bagai sung oro sini AGS IPF tini sini kaka kalayo sung wansuk laikya je sarat Tripura o haikeba amchoi rogo je gothana gothi tongmani omono tile wansuk laikya sung jate poristiti hamio thangewoi tiprasano seno tiprasano jidio amogo thansa tipra mo thaninga ang koina musungo joto takuktai bukuk songrok norok o video no naimani bisingtai wansugoi khano slai sung buskango bake sini thansa mo thanote krak khainai abono buskango sung agwise tebo samung kaham khainani bagai ang koyo abon bagai sung tinini sibino o je bulai toklai walai suglai rono yakarei sung santipurno khalai tongnani kathalai tongnani thancha ke tongnani obono no chaitok dihne ang koyo asukno hambai